Sahali on. Na huhormati hami, amang pendeta dohot pangula ni huria di gareja on. Tarlumobi hamuna hulahula nami tarihormat be. Songon i nang di hamu partubu nami, partubu nami. Asa ujung ma hita. Kami rap bosi. Disi ma hita. Marlae las do i. Hukum manjalo adat na hombar tu ulaon i. Songon i ma jangka parrap marlae hita. Botima. Shalom. Parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta pardenggan basa i siala asi dohot holong ni rohana. Di ari on nunga manjalo pasupasu pardongan saripeon i, ima boru nami na gabe hela ni marga Sinaga. Dohot marga Sinaga na gabe helana. Hami sian na jongjong on ima sian suhut parboru. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hamu amang pangula ni huria nami na mangalehon tingki laho palaksanahon pasupasu anak dohot boru ni huria i. Tarlumobi ma di hamuna dongan tubu nami, dongan sahuta nami, nang songon i saluhutna si raja ni hulahula nami, tarlumobi dongan tubu nami na di huta on, boru, bere, nang sude tahe. Amang raja, inang soripada, mauliate ma di siala ni haroromuna, ima na mangadopi pamasumasuon anak dohot boru ni huria. Sai anggiat ma lam ditambai hahipason di hita saluhutna. Amang raja, inang soripada, simpul annon hita sian gareja on. Asa rap tutu ma hita ima tu inganan na pinarade ni raja ni amangboru nami marga Sinaga, ima di Huta Bagas. Ima na laho mangan udan na las dohot minum aek sitiotio, huhut manggarar adat na gok na hombar tusi. Mauliate ma di hita, mauliate ma di Tuhanta. Syalom.